Lihat nih. Lihat nih. Pufferfish lagi cosplay jadi raja laut, lengkap dengan mahkota bintang laut. Pufferfish alias ikan buntal terkenal bisa mengembang kalau merasa terancam. Nah, kali ini dia malah tampil gaya dengan crown alami. Starfish sendiri adalah hewan laut yang bisa regenerasi tangannya kalau putus. Jadi, duet ini bukan cuma lucu, tapi juga penuh fakta keren. Si kecil ini bukti kalau laut penuh kejutan. Kadang, hewan-hewan bisa tampil lebih stylish daripada manusia.